Fi yw Twts, fi'n 13 a hanner. I'm Twts, I'm 13 and a half. I've been with Dafydd and Gwen since I was 2 and a half. Fi di bod fan hyn ers fi fod yn 2 a hanner. Oedd Dafydd fod i cael un o puppies fi, bachgen bach, ond pan gwrddodd Dafydd a fi, gwmpon ni mewn cariad. Dafydd was meant to have one of my puppies. I had 2 lots of puppies before I came here. But when Dafydd and I met, we fell completely in love. I have quite a lovely life, so this is a day in my life in COVID-19 really, because it's not usual. So dyma diwrnod yn yn fywyd i yn y amser Covid-19 yma. Dyw hwn ddim yn diwrnod arferol. Fi ddim yn gwybod beth byddai'n neud pan bydd Gwen yn mynd nôl I gwaith. I have no idea what I'll do when Gwen goes back to work. So here's my day from when I get up in the morning to when I fall asleep at night. So dyma diwrnod fi o pryd fi'n codi yn y bore I fynd I gwely yn y nos. So beth sy'n digwydd nawr den, efe? Mae'n wondran beth sy'n mynd I ddigwydd nawr. Amser codi Twts. Dyna, Twts. Give me a treat, dyfa. Ti moyn treat? Good dear. Sy'n bita yn yr hael, efe? Joio. Helo, Twts I fi, a fi'n siarad Cymraeg, dwi'n siarad Saesneg. Ond fi'n hen gi nawr, fi'n 14 blwydd oed, ac felly mae hwnna'n hen I gi, yn dwi. Dwi hefyd ddim yn gallu clywed na gweld yn dda iawn, ond dwi hwnna ddim yn ymharu ar y mywyd I, fi dal yn byw bywyd llawn. Ac hefyd, mae bach o arthritis arno hi. Ti gweld nawr yn rhod I fan hyn, mae'r pigwrn, yr anklet, mae bach yn gam. Ond eto dyw hwnna ddim yn ymyrryd ar y mywyd I. Dwi hefyd yn licio cael gwynedd hir. I like to have long nails. Fi'n mwynhau ystod yr hael. Mwynhau ond hefyd yn mwynhau mwy bod gyda Gwenllian. Felly bore da wrth o'r Twts fan hyn heddi, joio'r hael. Be nawr den? Be ni'n gwneud nawr? Lle fi'n really hoffi bod yw bwys Gwenllian. That's my favourite places by Gwen. The real family that lay behind the story. So yet again, you've got a writer there, a novelist, who gives us a very Asian body of the time, his form and pressure, as Shakespeare said. And women are a key character. None of them. Got a banana. Okay.
Nawr, achos bod fi bach yn hen, fi'n ofon mynd ar y llwybr hyn, mae bach yn ansicr. Felly mae rhaid mynd nôl ar y lid, oes e Twts? Ti, mae'n hapus wedyn ar y lid. A fi'n ofan, ti'n bach, so mae'n rhaid cael bach o up lan y tîn i fynd trwyddo. Dim kick up, so I'm a little bit scared because I'm a bit old. So I have to have a bit of a push. Ac yna lawr y lôn hyn, mae yna ci bach cas, oes e? So down this lane there's a nasty little dog in the farm. And mae bach yn ofan. Twts is a little bit scared. So because I'm a bit scared, I have to be picked up. Do? So os bod fi bach yn ofan, mae rhaid fi gael yn bigo lan i cerdded hi bo'r ci. Di'r ci na, hadi, cael ci. That's the nasty dog. Dyna'r ci. Ti'n gweld e? Dyna'r ci cas. Lico'r ci bach na i ti Twts. Mae'n cyfarth nawr. Ie, o, die. Wedyn ni, unwaith i ni pyso. Twts yn hapus. Pyso mae'n hapus. Wel, bwys yr hewl. So back by the road. So to take care of crossing the road. Twts yn bach da, mae'n gwybod. Helpu i ti, ti'n helpu gyda'r ardd. She helps water the lawn, water the garden, I mean, not the lawn. Ti'n helpu i ti. She helps. And she waits for me. Finish watering, so mae'n aros i fi cael bwtla. Wedyn fi'n aros and then I wait for a bit. So fi'n ystaf yn aros bod i wedi cwpla fan hyn, a wedyn ni byddai'n helpu eto. What do you mind now then? What do you mind now then? What do you want now? I know what you want. Come on, but. You still open? Wood? Is it wood? Do you want that? Gonna. Sy'n bod yna dan?